Long live! TSF long live! TCF long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tini Tipra Motha bai bazar sabha khaikha Bisramganj bazaro. O bazar sabhani pore chini khoroknwi, duita chini Sumit bai, bai Sumitra. Borok dui family, sat voter, tini chini Tipra Motha o join rwphaikha. Borok Sumit to BJP ni, bobo khe CPM ni, borok tini chini oro Tipra Motha join khaikha, bongno chwng Bubagrani kha kuar bai khe chwng bono lamsogo. Saimano je Tipra Motha sara tei kuno Tipra rajyo tei kuno Tiprasarokni je unnoyon ebong jeta manthai sokthai je deprive tongmani abo ekmatro mukti rwi mano, ekmatro muktidata chini Bubagrano. Boni bagwi borok Bubagrano biswas khainai borok tini chini party o borok hamjagwi borok tini join rwphaikha. Bo hai bazar chikon chikon phano se joining khai tongkha, hwnkhe panda kotor rok tamo bo. Panda kotor to oro nukha, chwng to oro strike rwkha sara Tripura o 1702 voter. Chwng protekta bazaro puila chini tabuk chini strategy chwng nongno sai manya. Hai phano chini tabuk protekta bazaro thangwi chwng joining nanai. Aboni pore chwng primary level hapnai, boni pore chwng booth level, aboni pore chwng direct Korwa. Omo hai khe chwng bwskango agonai. Agi to chini daran sai khna rwkha, agi BJP o tongmani. Hingkhe BJP tongmani ang kabujakliya, bwkha tongthokjakya wngwi tabuk. Chini Bubagrano hamjagwi Bubagrani logi himna hwnwi ang tini joining rwphaikha o jaga. Oh, nwng bo bwswk ward ni bo jaga nwng? Ang Padmanagar 4 number ward ni. Nini logi khorok bwswk tubui nwng joining khlai? Ani logi, ani voter a nogo tongo, char jon na voter twinwi ang joining rwphaikha.